En Villa Coronada, un pueblo tan pequeño que la niebla de los chismes siempre llegaba antes que la brisa marina, nació Soledad Gaitán, la hija del boticario. Su presencia era como un perfume viejo que permanecía en los rincones del aire, esa fragancia que solo los recuerdos saben reconocer. Tenía el cabello como las cenizas que queda en el viento después de una tormenta de verano, y unos ojos llenos de misterios que ni la luna se atrevía a mirar. Desde pequeña, Soledad soñaba con mundos que no existían en su realidad. Viajaba por mares que no se veían en los mapas del puerto, hablaba lenguas que no entendía nadie en la plaza del pueblo, y sentía la nostalgia de algo que aún no había vivido, como si las olas del mar ya la conocieran antes de que su barca surcara las aguas. No se le podía encerrar en una casa de paredes de barro, ni en un pueblo que respiraba a fuerza de supersticiones y sueños ajenos. Raúl Marino, sin embargo, parecía ser la única excepción. Él era el pescador que se sentaba junto al muelle, con su mirada perdida en el horizonte, como si esperara que la marea devolviera algo que se le había ido entre los dedos. Raúl hablaba de mares lejanos y tormentas enamoradas con una voz que parecía arrastrar el eco de otras vidas, de otras tierras. Decía que había navegado por todos los océanos, aunque todos sabían que sus únicas aguas eran las de ese Caribe de espuma blanca y aguas dulces. Pero a Soledad no le importaba. Su amor era como un barco sin rumbo, siempre buscando anclas en un puerto que nunca encontraba. Un día, un buque blanco como un fantasma europeo atracó en el puerto. Era grande, imponente, como una promesa de mundos distintos, y traía consigo turistas que miraban el pueblo como si fuera un retrato olvidado. Soledad se acercó al muelle con un vestido azul celeste que se movía al compás de una despedida que no sabía cómo expresar. Tenía una maleta, pero en ella solo había vacío, el vacío que Raúl nunca pudo llenar. Raúl, que siempre había sido la marea que golpeaba suavemente la orilla de su vida, la miró, su voz quebrada como la resaca de un mar antiguo. ¿Te vas?, le preguntó. Ella miró sus ojos, esos ojos que le habían contado historias sin palabras, y contestó con un suspiro tan profundo que parecía venir de otro lugar, otro tiempo. No puedo quedarme. Tus historias no son suficientes para sacarme de aquí. Y con esas palabras, subió al barco, dejando atrás la tierra que nunca la había visto volar. Desde entonces, Soledad desapareció del pueblo como un sueño que se olvida al despertar. No hubo cartas, ni señales, ni un solo suspiro de ella en la distancia. El boticario, su padre, cerró la farmacia. La tristeza lo envejeció de golpe, como si el mismo mar le hubiera quitado los años. En su entierro, se rumoreó que sus ojos se apagaron no por la muerte, sino por la ausencia de su hija, esa ausencia que le caló hasta los huesos, como si fuera parte del viento que nunca regresaba. Las versiones de Soledad se tejieron como una red entre los habitantes de Villa Coronada. Algunos decían que se casó con un chef en Marsella y tuvo 3 hijos rubios como el sol del Mediterráneo. Otros contaban que la vieron en Buenos Aires, tocando el bandoneón en un cabaret clandestino, con una mirada tan triste como los tangos que cantaba. Otros, más arriesgados, juraban que se había convertido en monja en un convento en Lisboa, donde el silencio le otorgaba la paz que no encontraba en su alma. Los más románticos decían que fue actriz en Roma, y murió de amor en París, a los pies de un hombre que nunca existió. Pero la única verdad que nunca cambió fue el silencio. Un silencio tan profundo que se filtraba entre las paredes de las casas y se asentaba en las bocas de los habitantes, como la brisa que trae la marea al atardecer. Raúl, por su parte, nunca volvió a ser el mismo. Se volvió un espectro entre las sombras del pueblo. Seguiría contando sus historias, pero la alegría ya no le pertenecía. Sus cuentos, antes llenos de risas y vida, ahora eran ecos de algo perdido, como si el mar hubiera arrastrado también su alma. Cada relato terminaba con un personaje que tenía los ojos de Soledad y un final que desgarraba el alma. Un lunes de septiembre, cuando el sol parecía más bajo que nunca, Raúl desapareció. Nadie lo vio partir, pero al amanecer, algunos pescadores afirmaron haber visto un cayuco deslizándose hacia el horizonte,
con un solo hombre remando, buscando una isla que no estaba en ningún mapa, y que, sin embargo, todos sabían que existía. Nunca más se supo de él. Con el tiempo, la historia de Soledad y Raúl se convirtió en leyenda. Se dice que, en las noches de luna llena, cuando el viento viene del este, una canción vieja baja del cerro, como si Soledad la cantara desde algún rincón del mundo, donde los relojes no marcan el tiempo y las despedidas no existen. En el puerto, el banco de madera sigue quedando tibio, como si alguien invisible acabara de levantarse. Los más viejos del lugar, los que han visto pasar los años como las olas en la orilla, aseguran que Raúl y Soledad se encontraron en algún rincón del planeta donde los adioses no son posibles, que viven juntos en una casita frente al mar, contando historias que nadie más ha vivido, sin la necesidad de palabras. En la plaza de Villa Coronada, justo al pie del árbol de mamón más antiguo, hay una placa de piedra que reza: aquí se amaron Raúl Marino y Soledad Gaitán. No supieron quedarse, no supieron irse, pero se hicieron eternos en la memoria del pueblo. Y así, entre el susurro del viento y la brisa del mar, sus nombres siguen flotando, como las olas que nunca llegan a la orilla, pero siempre están ahí, a punto de rozar el alma. Autor: Héctor Palencia Salazar. Nos vemos pronto.